Coucou mignonet hag aneve, prestor da zon da bourmen gagnon var bali breiz, mat kenan. Prestout telo? Hag ezon e kreiz breiz emañ matao evit keja gantu d'ar vro a diskwez dior lerc'hioù a bepseurt, izioù da skouer evo kroget an abadenn faouet. A nom kepel deus langonet eno evo dalc'het aben nebet, gwell broadel ar brezonek, diskwezet evo d'or tuchantik ur film evit kontador istor ar gwelse. A kemen a bea faouet emeus bec'hoant pedi ar c'honer dom duf pot stred an amand a spimeus e teuio gant e c'hitar evit kinnig diom ur gant aouen. Spimeus ie. Evit poen emeus amgaf eti gaidik evnou. Goude bezabed o chom e Roumania e Slovakia e Hungaria hag e Paris e deus divizet donendro da jom vro, pedi ar c'hanor da zon gagnon, ken deus tu? Demat dit gaidik penaos man kont. Demat d'or koulouena, matre. Monara? Monara. Stallet on braou amañ e bureo da dad er oan evnou a zo e da anaon tribloaso. A rog lakaat ar goz war a lerman e moa c'hant komz divarbenn da hent un tammik, penaos e oaz en em gavet da guitad breiz evit mont da jom da Roumania. Ah, ben... Me... Pa oan bihan tout, me zo bedo chom e bro Algérie, gant ma sud, a oa kelenerien, a me zo edendro e breiz da perbla, a ato meus bec'hoan da d'ober vel ma sud a devon da labourat En estrenvro. en estrenvro. A neus e gren moa stage Erasmus pa oan o studi ba Brest. Ja. Me oa eruet ba Romania, a chetu me zo chomet, peogwir kinnig e zo bedin labour, vel kelenerez galek e bro Romania. Ja. A neus e memeus ive kavet 40 40 bro Romania. A me zo chomet da vevan gozik 6 bla e bro Romania. Desket ar yez neuze? Ah, me meus desket buentre ar yez, peogwir meus gret studi latinek a gresianet goz. Romanek a zo tostre eus a latinek. Ah ya. Neus e pa peus desket mad latinek, pochu bedor diski romanek buentre. Buantri. Ah, neus e oa plijadur de gomz, ya. Tro peus bet a veaji hag oc'h en em gavet e Paris e ministrerez ar zevenadur. Ja. Petra oa o post duze? Be, ya, peogwir e oan bet o labourat evit minister an penaos an aferioù estren, Ja. an aferioù an diavez, Ja. evit ar francophonie, peta. Me meus kavet ar post, be kinnig zo bedin ar post, ba Paris, ba minister ar sevenadur, ban DGLFLF, a zo délégation générale pour la langue française et les langues de France, a me zo bet e karg francophonie a lies yezegez. Me meus labouret kalz diwar ben lies yezegez e brochal, gant tout yezou an tud divroidi. Peogwir hirioù e brochal, bar skolioù, bouzo ur bern bugale a gomz barger yezal eget Ar galek. ar galek, Ja. a gomz a yezal gant ar familh. Hag an drase a zo be didenustre evidoun penaos diskwei, penaos ar yezvam a zo pouezustre evit monoarok hag evit diski ur yezal, yez ar skoul, galek e brochal, hag ne kedez peogwir an deskadur stad, ato c'hoaz a gret penaos ne kemat evit ur bugel gomz diou yez, Ja. a bouzo ato hirioù siwas, bouzo ato kelenerien pe renerien skolioù
à l'art du divroidi, à rabat goms oyes gant au bugel, peguir evo diesor eviton, Ja. mon noiro ke galek. Un évoquette. An e ket gwir tamm ebet. An eus gant minister ar sevenadur a zo digoretoc'h. Ja. Me meus labouret gant ar ben yezourien a pendagogourien. Ja. Pendagogourien war deskadurez ar yezou. A me meus graet ar ben raktrezou. Evit lak ar vugale da kenverian ar yezou da labourat war meur a yezou meus tro hag an drase a digor ar speret d'ar yezou peogwir bepiez en eus un mod disanvel da deskrivan ar bed. Ja, sais-tu. An eus vel just ur bugel a gomz arabek ar skoul da skouer hag a eru bar skol brochal ma pinvidikor isperet eget unan a gomz nemet galek. Ja, ja, ja. Labouret d'o peus war an draze. Ah, ja. Hag ur distro e da vreiz irio. Prenet d'o peus ti o tad, da dad, erwan evnou, a ro kendechel war ar goz war an drae, e vo gwelet un diel deus ar blavez 1901 a pevarugen, diom dei. Erwan evenu, setu a roman eo nek distor pu, mais... Neket distor ma bue. Non, roman gwirion. Hag mem stra dremen loden va de zot e broioù tom. Broioù tom, a mez o bet o chom broioù tom, an drase zo gwir. A hendal kemen tra zo kontet barzaleur zo gwir. Met an dut zo bet digit pen da ben. Nicolazik evel just ne keme. Non. Non. A setu un dra vek e gwad a liz e brazon, rando deus an Algérie, nez e gant tut, broioù ave Ya, justouar. Ave setu un dra neve hag a zo, vel just e galeg, me brazon hag un dra hag a nez lak dut zoet a plijet gwelet an doareze. Gweleze, me de pez meus klasket diskwe da re yaouank eo pegenten e bet ar stourm. Evit ar broioù bihan, evit ar broioù gwasket ugen vlaso pe tregont vlaso. Neus ket keiz ezo, ben fin. Ya, ben fin. Hag pa oa Nicolazik just war pot bihan, oa o chom en Algérie, drezigwe, marteze. A neuzan e oa ar France, ar marase, ar mel impaleriez gant ar bern kulturioù, hag or bern tut gwasket e gwerionne. Hag ar potik ze, tamm a tamm, da genta e oa duv, just, gwarnaman gal, hag e oa kontant da vout emesk evel malare unan gwen an o trouien, met tamm a tamm en eus komprenet penaos o doa droet an Algerianet den em zevel vi bout diep, a ben ar fin, e oa nem laket ar potik ze, da stourm evit an ol poblou gwasket e doare pe zoare. Hat kavet a neuden ze e breiz oa l'air. An eus en eus at kavet i ruizioù e breiz e vel se. Gaidik peseurt invorenou a te dit pas elez eus ar skedennoù ze, deus 1901 a pevarugen. Ah ya, zonj meus pa oa meus sad o skrivan a lerioù, a skrivan a ler o ze, Nicolazik ar broioù tom, a kavet meus an dorn skrid, hag a zo amman e kaierou, Ja. skrivet a skribouillet tre. Hag an drase marteze a zo didennus evitud a zo didennet gant ar skrivanier e oa ma sad, a penoz, an drase a diskouez penoz e laboure a skribouillet tout peble. Ja, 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 ja. Peogwir emañ er burev, en evurev irio, a bep seurt dielou teus kavet, peseurt tinzorioù teus diskouachet amañ. Ja, kavet meus ar bern trao a nemant ket evis klapet kuit tout an trao se. Peogwir meus sad a mire tout, a neus e chion neus miret tout an dielou diwar ben stourm breiz, a baoe blavechou hanterkan, a neus meus ur bern dielou diwar ben labour an UDB e blavechou
Triugen, neus meus kavet tout ar gazetennoù a oa graet, an emzaver, kaierou an emzaver yaouank, tout an notennoù an renta-kontou deus an emvodou an UDB, kavet an meus ivet tout an traktou a oa begret, peogwir ma sad a zo be candidat evit an dilenidi evit deputet. Neus meus kavet traoù-fentus peogwir koz an tammig, bremañ, velse. Hag ive tout ar bern gazetennoù, tout ar gazetennoù a oa graet e brezhonek hag e galleg diwar ben Breizh, neus meus tout ar gazetennoù oriez a baoe blavechou an terkant, tout ar gazetennoù aliam. Mais petra mo devon d'ober gant an nol ziel Mais ya, meus c'hoant d'ober ar galf, evit en klaskerien, a tud didennet gant ar brezhonek, gant istor stourm ar brezhonek, gant ar yezhoniez ive peogwir kavet an meus ive brouilledou dezen ma sad, ma sad en eus graet dezen diwar ben brezhonek lan ijen, a zo e kichen, a chion eus miret tout, hag an dra se ive dam zonj a zo martezet didenus evit ar yezourien, peogwir gwelleve barz ar brouilledou, i breder. Ya, setu. I breder. Nous e prestout da zegemer un an benag avait fait des denet da studia pe da lakadefri e barz an diel ouse. Bon, ma michans evit levet. E penken ta mis gwere e vo gwell broadal ar brezhonek, gwellet evit uze? Ya. Meus laket ma anno vel yulvad. Ya. Kalz laboureo. Mignonet, meus ket grei kalz dra evit ar mare, me zo on da pegan skritelou a tout, met mignonet ar brezhonek a labour a feson, a zo ozet tre, a micher. A gwelet peus marteze barz ar program d'an daou a viz gwere e vo ar genstrivad e golf evit ar brezhonegerien. Peogwir eus un dachen golf e langonet. E mon fond du stud a kavout ron an irien evit e gelaouaden bet e oa o keja ouz daou c'hoarier deus ar club. Trug arrivraz dit gaedik ken ar vechal? Ken ar vechal. Hier. An de be an aia le hier. Mos men tro. Bon, chom an tol oas vilak ne oars. Yann-Vari Rouz a Jean-Luc Armerdi a c'hoari golf assemblez barzel an gonet pem plaso. Jean-Luc noa ket c'hoari e golf jammez betek neuhe. Yann-Vari a c'hoari e golf pem plas war nugen oa. Jean-Luc zo hamad a eon war leve a hout eus goul gen ver ket kont eus ket din peus an mou e c'hoari golf. Même là, desque d'or rentier, mais disco et d'or, tant plus de mots la rend. Mare. Dou. Barzamat. Dozen tol mat. Ja, mais. Tol pop. Is pop. C'est une gré birdie. Birdie peut une gré de. La pose bien. Mantje ba me jonge golf, ziga sa tjems trou d'or, mais on nerves war, mais c'hoari golf daouet ar but pose. A un dreust matre widim. A plujade meus. Ben mon kapet d'om tol vat a moerus. Mais daouet skoye Alice, vi gom tol vat. Pem plaso en doa diskoueze Yann-Vari da Jean-Luc peta oa a golf, men e oa tachen e behoaz barzel an gonet. Digwe ba pendus, koz sapindus, skoye ba vloten a oler, mais an ma sen zo moen dom toul. Nan eus gren toul. Oler, mais manim droye ba derrière ma sen zo moen dom toulel. Ve zo moen toulel. A brom zo nao toul. Peche mezel, pem lasso, netje fall. Oa ken mis trouez, drez, spern a raden amant pem plaso. An dachen zo bet difrostet ga tud a yulvat, a gato evez dalhet kempennie ga sikourantikè. Tout dut, n'enti gwe se zon de labour, mais au Hugen, à peu près, au véchant mis,
En vi tro hadjaout, na yal vi ober ar gwe hag en trao tout, quoi. A Pouloudour, merke var a garten eo an tachennoù football a tennis. Ja, du har ret, Jean-Marie. Ma dig vedam. Martie fall, Martie bandour. Martie pæl, men Martie bandour. Non, Vel se. Ja, Allez, ja. Paris, brom. Bon, allez. Diardou eo an dud amañ. Ne gouz nemet €3 ar blavez evit mont bar a gevredigez golf natur langronet. An eus nentra da baia evit un neta golf. En balangone, peche d'argen. Dreus n'intigra. De droit. Vorrei ben vigi d'or, vorrei bloten d'or. A peche me c'hoari. A volar d'or peus am mo c'hoari. Bremañ mein triugen ar gevredigez. Lod vez toz bembez war an dachen egiz Yann Vari, lodal bep sizun egiz Jean-Luc. Ah, c'est une staliet brao amont et taverne le bon abri et kreis bourg ar fawet agak kavet des meus ar c'hander dom duf menos mon compte dom. Mon ramat, Manon trao. ganit. Bon, an avezu da rezma an davarnement neket. Ja, bozet on dans le mois avec chou, ja. Ya, hag la rade bedin zoken e oas paeron an ti. Spuntet on bet, ba dezet on bet paeron Ya. gant edouin a Sarah au moment deg zo tro dro. Paeron an davarn. Matre, C'est on tout. rez o sapre enor. Ba ja. Plus juste on est mettre. Trop peus bet da zeni amant déjà. Ja, on dit gorade o magre mo sonnet amant daouzek deg zo. Yak glaso ya. Tro dro. Alors nous t'as nous ket deus arbro, hein, nous ket de. Tamm bet. Tes eus deus broleon. Ja. Penos teur peu de bro bagant zoken zo Bah, gavet ja. Ba et longournet. ma vreg à la bourg des belles deux amants, c'est tu et mon stalier des longournettes. Ah, plus juste hervé et longournet. Dreist. Dreist. Yo, Brezoneg et Laïs. Brezonek et là, ils juste, n'est même brezonek, mais la taos au peut te scrivait des brezonek. Petra nous désaché d'ar c'honout var ar fait monde, les eski brezonek, monde da gomz, a drissol scriva quand on a nous brezonek. Bah, desket et moi du Mans va en attendre. Ya. Peguir Et plus escat, mais. dre force clevet. Ja. En dud. On a mes ayen, Mazad, Zadkoz, la bourrade var parkeyer, tout dans trois et Brezoneg, c'est tu. Mo krogen moi da gauzial ne mekin pa war grenar. A he vid ober ar pabor gant a mignonnet des festounoz hag Ja. machine. C'est tu canaret des meus. Ah, perak meus kroget da skriva e Brezoneg. Ya. Peguir pa ma kroget da gana da zeni gitar. Dre force clevet Storlock, Stivel, Trov Cersei. Ja. Brezoneg il veut dans le mai à avoir musique. Quoi. C'est-tu, puis kroget peus et beder festounoz, hein, gant ar zonerez. Ja. Mais buant peut santé des kentor da awen, trouet var ar folk, var ar rock. Ya a taouan bet et tre daou. Ja. Tre en angoun hag a rock, hag a zo angoun vraiment. Eh ben, vel juste. Cause a voilà, reo. Puis d'astrola da wadiwal, Ya, hag a bawe, ne reskemu, tamm feznoz e bet. non, tamm ebet. Tamm e bet, peus ket c'hoant ken. Non, meus ka c'hoant ken, seni da peder mintin, Trov Cersei, diez a vechou, De dout d'ave ar egoz, vid ar festounoz. ma karas. Non, ne ket gir. A var l'air peus kroget da Mais da meus zeni a da c'hoari da unan, hein. Me meus krovet skriva testenou blavechou pevarugen a deg Ja. pevarugen. Hag ar pez a zo souezus, meus kroget da gana ma unan, Ja. e bro gembre. Pedet on bet gant ar pot eno, Ya. un droiat, me hag ar pot deus bro skadi om daou. Setu ar vech kantadin e oa eno ar actress Europa benak, meus kezonch ken. Hag plijus e bet hag ken ar c'het peus, Ah, quoi. setu. Puis ur beajet peus kalzik, hein, dom. Ya, un tamek, ya. Ya. Hag betek broazia, ma me changemat. Ya, bet on bet, ya. Et Cambodgia, Cambodia, ya. petra zo c'hoarvet eno. C'hor a vezet eno? Ya. Oa mis c'hoarver da vil Lugen, Ya. pa d'ar misvez a he deg a baden benak. Evit seni out bet eno. Evit seni. Deus am nors, deus bat an bank beteg kep, tro Ja. se. Hag e brezonek. Var ar fin e oam gortoz a Harnij e Bangkok. Ja. Me ar paket meus ar banne ar pot deus Alemania e oam daou. Putain, selta kemen an dud gant Masclou a he... Petra c'hoarvet. M'avait fait...
petazo, mais arrêtement de saut. Un dit on dao, m'avait fait goulen, dit gagnant, m'a versé Dumont, et il fait spuntet, dit on dao, ha ha ha. Mais dit goizet des Roissy, putain, Gristoun, me sclevet à Reler, des Archovit, mais tous obédines, ben à Kraoya d'Eno. Un bidouf et gana mer rouge. Matre, hag penaos ebe de gemer et la brezoneg eno? Oh, matre, hein. Ya. Pigouir, quand on est des meus gant sonérienne de cirque phare de Batambang, Matre? La quête musique d'homme du fait mot de Cambodge. Oh, dispar, quoi. Ouais. Bon, vraiment, Martizé peut faire rendre... Quand vous spensez, tous Ya. obédines, pas en distruet, mais au sens de mon stade union des muséven. Ya. Aga, et on prenne un billet de Harni, j'ai vu Ya. le monde et Florida. Donc, Peter, on faisait de Hartenbank des trucs. Bon, Hervé, je dis ouvert, bon, avec Bolet de Vaux, Varrois. Ah ben, dans nos c'est Trump, cette enquête tout à Ririni, j'ai l'œil, c'est tout. Tous obédines, Colaron. À chômer de Debrais. Et chômer, mais. Matre, Martizé peut faire rendre Kinik John Morgan Awen, dom. Ya, comme plus j'adore, ya. Gant da guitare. Ya. C'est une zedom duf gant ur gant awen an vet kalon. Dans ma toque, ma femme, avait souvent dans calaboussen, un pen vers le réoua, puis digelo et le rat, et nous que compte à gaou, les deux lions mettraient en dao, qui ou mistonde n'aimait à waho taouit, mais ouat, passe ma chofe, ma halon, wadege bas. Kinjen en tam, klezen en mat, en musket på en kleoalam. Pas machof din dan machoen hidigara, agalon lauen, verglezen du da galon lauen, Mrs. Muffin. Gotos en tomige penat, Amzegin dobe braudei, Kalona gandi galona de muski paket antaulom, antal kalom e velodal, dalom e vardei, sobarava son joufal, lamadarava son joua, pas ma chofe ma chalon guadege bas, kinjeren tam, crazy den mat, e musket på en kleoalan. Dan machop, din dan machohen, higigaran, galon lauen, kreisa galon lauen, Mrs. Muffin. Gouchremenu dom, de debrao ganit. Petra e ar gant awen se kalon. An reiz o beskrivet ganit. Ja. Krogen moi, da houzout de piou eo mestanden, daoustag eo a halon pe an empen. A ben a fin. Gant ar ganaouan eo a halon. Ya, matre. Skrivar e skalzik, embronet pe 6 pladen. Ya. A bevech e gant pozioù beskrivet ganit. Ya, drevaz, ya. A liez. Ya. Hag son erezie. Ya. Puis an utket a taout da un an, var a leuren. Pe ma unan, pe mom pevar. Matre. Setu. Hag petra zo ar treso ton ae, blaret pezin oa zo paouez distreik deus Ya, ya. Hag evo ar tres, martezet ivar ben andrae? Ya, bez eus million din konamevel a zo barek Ya. var video, Ya. a zo den ganeom da filma ar set road trip, quoi. Matre. An aout ar respet road trip. Gure. Setu un bonnet evo mis a zo, mis a ven. Var internet neue. Ya.
Matre. Puis Andrés, au poésie, c'est vraiment Isio et 10 ans de travail de Bédar Pladenou, de Wemond var Internet. Bah, Et nous est resté. Bah, une an zo var bilig a 107. Skrivet des meuses teir pe peder, mais bon, a youl gant a confinement et oa diez an tamik. Meus eus lod meus savet ar pen, mais l'os te bet evit poan. Mais mes travail vaut une an bloaz a zeu. Mais hag pas vez er kaner vel se brezhonek ne ket bet an engoun just avar ne ket ez, puis l'od a zo, me zo Nolwenn Corbel, me zo Madeleine, Brie Gerveno, mais en d'une scène qui klevel kemese var za radio en télé, petra zo koz, penaos avait fait tu lakad en d'une scène, avait un tomik laket varvel. Bah, gant France Bleu de sket a glem. De sket a glem, gure. Radio You Beyond memestra. Bah, goudeze ou un tomik a tao bet la musique et war marat gant un éditeur traousserse compagnie Nes Braz a neus nemet stivel neus gelet d'ober blavechou deget triugen, mais neus poignet de kalz evit se. Ah, mais zo maré ouillé, hein. Et ben juste. L'héritage des selles, dont on a la bras, mais dont on a rien dro, avec dont on a rama. Bah, à tao, à rodado. Chel, quoi. Et ben, 6 vet kelch, d'avla den ziveza. Tu merci bras, dom duf. Merci bras, yé de tavarn ar bon abri, évident des gemer, à marteze vigolé des longonnettes. Pas non, non. Puis revo, gwell broadel ar brezonek, à juste avoir kinegar andior. C'est les 12 un film be sevenel gant riwal kermarek, hag a zisplegdion penaos e bet adlanced ar gwell, c'est une neuze ar gwell zo mad, ar stourm zo tad. A vidon ne oa un douare d'ober a naoudegez gant ur bed a oa di an naoudin, a oa bed ar brezhoneg, di fenourien ar brezhoneg. Tout an aferze oa kreñ an tre. A gruichinet don en omp. Or sapre mare. On avait lieu de fénose. Daudewez e brezonek, vol ma vige brezonek les officiers, quoi. Oh, or bobl, oh yes, quoi. Ma hawaïet de display, hein. Tout l'an dud oa Tom d'Oralon a sevenadur breiz a gariez a nem gave un tomik er gwelse setu. A oa strolet tout l'an dud e pas d'un devez pezao. Al liom e 1940 a triugen e oa gemeraden l'er evit laren e vefe eus gwell ar brezhonek vid ar vech kenta e Gwengam, andalen an raider. E Gwengam e vo dalc'het daouz e vechat gwell a stourm da vare ar Pentecost. Roed eo bet an o gwell ar brezhonek d'ar mare atse. Disor kenta un emgleo e tre a l'eur neve, ar vals, a skol an enzao eo. Un toller Arnaud eo, met ar hel bez ar poezus evit dazon ar stourm sevenadurel e breiz. Avload avloai de skol an emzao kendalc'het da oza gwell ar brezhonek. Deudet a vez a un emgav a bouez evit diskouez ar pezh vekrouet, ijinet hag embannet e brezhonek.
Ar pal kentan oa lakat tud en vodan en dro d'ariez a kas ar storm warog war mem stro. A bouez braz e an darvoud se vid reiñ lans nevet ar brezonek, met chomara ur mail skoil war an en. Ne statut d'officiel e bet d'oriez. Gwell ar brezonek a vejeget a rok, gant strolajou en o mesk skol an emzao, a goudeze oa bet pa oa bet krouet ar strolat politik el emgant, a give ar strolat storm ar brezonek, e oa bet klasket mont pelloc'h a rei ur ster politikel na gwell. Pigur eo zo ma war, ar brezonek e vez just da kent a pen e afer ar brezonek eren. Man e reom ket gant om yez ne vo den ebet o lakad er yez da veva, me gouzout a reom eo un afer, un diskoun politikel. Setu e felle deom, mont pelloc'h, war ar preder, a diskwezi just a war, neket epken ar gwell da gant pijadur e assemblez epken e brezonek, me lakad an dud en em zonjal war amzer da zon o yez. Da c'houlse oa bet zavet un emgleu etre vroadel, etre ar poblou a oa o storm en Europa, neuze oa tud deus bro Korsika, deus bro Gemre, bro Catalunya, i werzh an anternoz a gal, hag an rai oa anvet konseo, da la rede Conférence des Nations sans État de l'Europe occidentale. A neuze evit Breizh, moam jonget ober un dra, oa ket an vet gwell broadel ar brezonek kroaz. Oa an vet, oa an devez etre vroadel un tamm, a moam gant emgant ar storm ar brezonek, moam jonget orze e karez. Neuze oa betozet an drahe, e c'horru e karez, a da c'houlse ne ouiem kere penonz vije troet un traoù, quoi. A ben ar fin zo bet kalz a dut, vid ar c'houlse bo pemp e 4.000 a neuze velse bet kroget ar blavez kentorz e oa 1906 a pe varugen. A pal oa de heul, klas dig a zo no nemskian broadel e mesk a bob, quoi, conscience nationale, lui, l'art d'un drame. Da mare se oa dizevel un trao deus bremañ, pur da mare se oa Bernd Sturm oa nerz gant dut, ar e yaoug, ar ugal, et tun dut na c'hoant d'andram naket, quoi. Hag eus pen, nin houle o gwirgalot politik evit ar bro, ar brezonek yez officiel, trao kreñ war ma meus tra, quoi. L'ech oa blij kere dom, quoi, pur striz oa an traoù an dievez de sker, dak an gwell de heul ba o vour pe ba o ker, quoi. Set mom digouet bas feiet. Pigur ar gwell a gentañ. Met just mur a vid ar gwell, pigur an officiel ar gwell oa, gwell broadel ar brezonek, a pep ger ar vrazen a zo a bouez braz. A ouzan un darvoud, poblek, el ar mar helfe kemer perz ar muion a dud, posup, hag un darvoud politikel war an dro, a em banfe divez, ez eo ar brezonek yez vroadel an ol vretornet, deus brist bete klison, hag e rank ar brezonek kad ur statut da yez officiel, e Breizh, kousto pe gousto, hag e rank ar vretornet kad ur galout politikel brezat vid ren an traoù amañ e Breizh. Bon, amañ zo skritelou, deus ar c'houlze ma hat, setu traoù robaya. Traoù skritelou storm ar brezonek, a zo diou, unan vid ur manifestadeg e keper, eiz a pevarugen. Bon, ol vrezonek ar skritel, tampir vid ar c'hallegarien, keper, brezonek yez officiel, hag un al gant storm ar brezonek, artisanal davad, brezonek yez officiel e serigrafi, vid ur manifestadeg e plougerne. Hag a santi a rafon me pat pell c'hoaz sur 10 megans,
Évident, mais clair à répondre. Awar, Eveler Broyoua Lepstad, Sturmom, Evit Savité Yabrezonek, à Savité Ibreis. Trawa, on eus bevet pleget, Varzao, et rencontre bev à Bremen. Bevet en Dieu bidiges Wadel, bevet la Brezonek, bevet Breis. La cade en dud de well et Béo Ariez. Et Béo Ariez, mais bemde hag evit d'or pep tra, quoi. Hag evel just digor da rene war anket. Evit sachane war zu ar brezhoneg. Rein c'hoant, yo la gwelet prae bugale a war brezhoneg, bugale a war a leuren wit kanon, wit voilà, diskwez e be war brezhoneg a diskwez ye zo ar zourion yaouank o kroui traoù in brezhoneg. Nous on kedagan eo ez da vuzulia récemment les vaisons ne golar brezon mais mejonge c'est ne squazelet kalstut. Ou spenzi ou kejet on ou stud à l'arrêt il y a des sketmes brezonek blanc d'or quoi et fait les dînes comprennent aga azé et la rend ok mardi c'est tu pesa a fait les dîmes mober de l'arrêt squazel vite truskas iv c'est azervige iv c'est évidemment il y a boueskenan brasé. Nu a deux ben de zielen trouw am oste tranquillik quoi gwell braz la brezon un dut plige de dont a gwell bien braz bugale regoz de goms brezon gade gom tam galek de hull. A setu lec'hem gav a fesson eoa evit d'agenta eskem et trezon, gwelet ar pez a veze gret da genver an emban da skouer, evel just oa kazetennou giz penoz a Lanno, Bremañ, hag leun a kazetennou l'enegalier, hag evel just tout a l'eur you brezonek a veze embanet gant a lies tiez emban bihan, me hag a rai ingal meur a leor ar bloaz. A setu oa l'er ive evit prenan l'or you. Peguir salons levri o karez neo eruet nemet var l'er. Hag an em gavze a oa mil a bouez vit kalz a dud. Mon a ren kuit gant un dekle ur benak, gred o doa naoudegez gant tu da bep seurt, hag o doa ar blijad ur ouspen da gaout neuze son a degou a fesson. An dra oa egaleg ar monet. Oa kim dra jom egaleg. C'est un homme mon père, spéir on an brustal, hez oui dat o kladla qui espère de film en ban nomnaket. Bon, allez, c'est nom divise de hormoné quoi. Alors bang pro hadel breiz. Miliadou a lurioù zo bet embannet da nevez ar blamman evit servij da voni da gwell broadel ar brezonek. An tazor a volaket e barz ar bank broadel hag eskemet douz lurioù gal. Ur system neus roet brud ar gwell an navedini ar blamman. Oa gred a biliej, oa traoù a fes, gant penaos gant an zil, barz a tout, ur filigram, pe billet neket paperach, traoù ya anra an a gred o sacre brut, be pla ave gre o billet nevez, quoi. Gant, bon, tut be brudet deus breiz, an enkent oa man a breiz, gout oa Jan Peva. Vid enori un tamm tut de istor koz, tut de istor ar vremañ, quoi. Plige treng an afer ar bijou e lurioù.
Azé ma kavet de bank brodel Breiz ma kavet de zachentan extra. Arrouez ar gwell oaze, quoi. On a ran e brezonek. Pas de gwell brod à la braison, pas vigé à oser de gwell brod à la braison, caresse, speyet et langon et louergat. Vigé kinig et d'argon versant la 4 panel ou braison de quoi au converse. Adar zewa dispar, au bar andrasé d'ar roulzé ou à neve flamme, à la qui en dut de goms, de la cadar braison de et d'ar impré de gant b dans l'économie, b d'ar converse, argon versant de vie, nevel juste. Mais d'ar roulzé peller, et mes de sguel brodel ar braison ou à moyenne goelet panelou, conversant en braison nebler, neme de gwell brodel ar braison. Bloavez daou Vilnao, oa bet nem vodamant tir vo entran, lancé gant Jean-Marie Salomon, et oui de divisou dad lança ar gwell, et kaon. A pegur oa tu de newe ie prest de amant tu de bugale ar skol, oa prest de lança ar egozie. Aïta betonek, pene severio, pene balez tan kastan, waren segon ar vro. Ma vije kebet deus ar gwelze, morse, me jegre da o degez d'un doare ken stang marteze gant berntud amant. Bezobe ie un digare de chikourtud ie ar zourion de ginigol le run. Aya, krouilion mo hag, aya, zevel trao gant berntud deus ar c'hentan. Ba ve fe tud amant e kaouant pe tud deus pell. Aya. Hag ze oa an enor ie me meustra ken derel gant ur gwell istorel ose oa front mustre. Aya. Boe mis said an mewn e redan. Par hen chou di strad plein stris a ledan. O terrel plet deus kemen den a velan. O terrel chonj deus kemen kan a glevan. Boe met tarzet an de e redan. Var l'er per a piou nem roulen a ra. Nem roulen a ra. Nem roulen a ra. Hier an hent. E ben ner se gise zo im da gaout ue, just a war. Pugur neke de ez BMD. Mont da stourmi BMD brezon, enfin stourmi. Ke stourmi, me pez la ren touchantik, obertrao evit derrel beu ar brezonek, neke da to ez. Skuiz uze a vechou zo ken, yel ar skuiz o poigna. Pugur a vechou veret poigna me mestra. Met, ae, just a war, e war mare e l'er var tu, waouh, tapout berners, en drou o velet, mais mom ket mahan, mom ket, non ket mahan, o Robert Mazrao, o mazu, skriva kanaoen ou kanaoen, non, mo zo bet tut, ue, hag zo laouen da glevout, setu, dreist, quoi, an raien eus roet kal, on digne a ners evit ken derrel, setu, vit surtrao e poezus, ober surtrao, surt gwelio. Mignone da brezonek, d'an c'hoant varo, goulenn an traoù gant om, kasse zo bede, goul zo ganañ monte gant, monerin de gant, pugur hin zo vare, eus un tamm koa ken war o vrut. Gwell e vo penons vo, mais force penons... ya, force penons non que peren war an an oze, bon... a me gav ze brao, ya, o dije goul, o deus goul gant... skipa eko speet gant are o deus gret o ar dro kaouan ie, bon, o deus goul un autre tre krechedo, mais ie a lio, quoi, ki neg a reont, just a war, da rewal kemer per,
Man ur ortos, don me gav ze brao, bron gwell vo penons vo, ya. Evidon, e vo at kroget davad gwell brodel ar brezhoneg gant sort skipai hag a fel deo egwirionez rei un dazon d'oriez. Kontat meus an tamm dam jonjoun bet 6 pe eiz question. Hag un evin c'hoaz ar blanman e langonet gant ar strollad pempis. La programmation du samedi. Alors le samedi, on voudrait commencer à 11h, donc avec des ateliers qui se dérouleraient ici dans la médiathèque. Et puis on va inviter donc les associations à installer donc leur stand à partir. Elvas evez aouzet aredadek, zon darvoud meur var breiz abez evit ar brezhounek, me gureo e vanke en darvoudal gant ar mem esperet brezhounek aplijadur, amant eo troet ar gouel var an ober e brezhounek, hag an drazi a fel diom, met ar fin diskouez petra vez gret a petra zeus tu ober e brezhounek irion deiz. Ar pal zo reion tro da veva en ar bet brezhounek e pa da nebet d'ar vechou, hag ie, met ar fin lakad an dud da geja assemblez, da god menochou var ar pez zo tu ober, rei ur skeudenn, d'an dud a zeuio, met d'an dud an diavez ie, ar skeudenn modern. Ar brezhoneg zo bet gwallgaset meur a vech. A deud e a ben, d'armad, da jom beo, daouz d'ar gwask laket var e chouk. Palioù zo betizet, met hir e an en c'hoaz. Ar vez, zo chanchet tu. Deude ar brezhoneg devez an yez ur yez arouez, ne ket arouez ar vez, met d'un arouez positivel. Vraiment, ran komstour vid ma teufet devez an ur yez normal. Ur yez vel ar real, ar c'hellon min plijout e kemen d'ar vouzo deus ar vue, hag evit don aben, ran kom chom ep an koad kemenaden politikel la ozerien gwell brodel ar brezhoneg. Petra var trofit an dian, zot a vedin d'an bolz an oan. Zo ken ar mor an dour d'an ar, zot in fenan zio la plan. Adal redevo gwell ar brezhoneg, gwell brodel ar brezhoneg, etre an bregon aviz even hag an daou aviz gweri. Ne c'hellem ket kutad ar faouet eb tremen, dre ar mirdi, staliet e kreiz ar vor. Ya setu, abaoe miz ebrel, e c'heller dont da velet amañ un diskouezadeg neve, oberenou o taoulenni breiz int, bet dastum et gant un den a ed e vue, hag evel ma velit pe mo film a irio, ne ket echu ar stali ar c'hoaz. Hag e fin an an, e vo kroget amañ ur prantad labourioù evit renevezi a brassad er mirdi, setu bezo peus betegar seitek aviz gwengolo evit dont d'ober an tammig tro. Setu echu bremañ gant kreiz breiz a bro a roue morvan. Ya kuitad ar reom ar mechou evit mont varzu ar vechazeu ur ger braz. Kimiadi a reom gant son erez bremañ. E ya gant ur gant aouen beden rolet amañ er faouet e chapel Santez Barban gant den esprijan a gant ton a zon vet un ol story. Ken vor gwelet, poko trouz, ken avo. It's a very old story, very old, very sad. It's a very old story, very old, very sad. Out on the summer's day, let the magpie on the way. What news can be so
all we time